May-ada namon ginbuhat nga mag-practice, agi daw kay nauwi na lang ito sa aming paninilot at naging mukbang na ang Boodle Fight. Kasama namin si Andrew E. Wow, napakaangas talaga. Si Wembin yan, napakaangas din kasama. Kuya mo si Romel ka sa akin. Palangga! Ay, mga katropa, mga par, kumusta kamo? Na-miss nyo na ba ako mag-voice over? Ngayon lang ako makapag-video, mga par. Ako ngayon, kuya mo si Romel, OFW dito sa Pilipinas. Ay nako, magpapasko na nga lang, nagpapatagalog pa, hindi naman sunod-sunod at hindi rin magkadugtong. Charot! Balita ko, makadto kami ngadto ha naliwat han Barangay Javier. Hay, baliktad yun, par. So, kung napapansin niyo, it dalan nira kay diri gud basta-basta ngan diri gihap harumamay ka baga mapipig-i ka ngadto nga mapipinigang ka tungod hit kadagko hit mga bato. Pasensya na sa aking boses, ha? Hay, napakaangas talaga. Balita ko kay asya ini it dalan nira Dimpasay-an, kay napakaangas talaga. Diri pa tapos talaga it ira dalan. Salit sugad ini kakuri it ira baga pag-process it ira pag-agi tikadto hit ira barangay. So, salit kon kumadto ka hit ira barangay, duro anay it imo sakripisyo bago ka makaabot ngadto han ira lugar na makunain mga gwapo ngan maghusay. Wow, rap na yun, par! Kay maagi ka anay hin baga lima ka sapa ngan tulo ka tulay. Ha? Pero diri na ito maagian. Pwede di ka na lang umagi. Kay tungod man gud may-ada kami practice, pero ambot kay matutuhay ini it amon practice kay baga an amon mga kagrupo ngan an amon mga iba nga ka-station, waray magre-reply ngan waray magsi-send han amon GC. Ngan daan pa lagi, kumbaga ginkukulba na ako pagbiyahe pala, baga diri gud talaga mapa-practice it amon gintutuyo ngadi. An pira ka minuto, ngan pira liwat ka adlaw, ngan pira ka oras namon pagbiyahe, naabot na kami ngadi han Barangay Naliwatan, Dempas Residence. Wow, shout out kay Bon! Kay siring pa man, kumbaga ha grupo, diri mabubuo kon kulang, kon may-ada kulang, kulang gihapon nga usa ngan mga kulang-kulang. Hiyay! Balita ko, asya na ini an akon mga nakaupod dinhi ha Barangay Naliwatan, Javier, Leyte, kaupod ko Wemben Jimben. Hiyay! An tungod han amon paghinulat, baga nanubong anay dinhi paring Dimpas kay para magdakop hin manok, ngan kahuna ko man mag-iihaw kay nagdakop man hiya hin manok nga Bisaya. Tungod kay waray namon sura it amon paniudto kay magbu-boodle fight kami, kay waray namon mga paniudto kay mapapasmo kami ngan kaupod namon gihapon ni si Andrew E kay napakaangas talaga. Pati an amon mga kaupod nganhi pagkanhi ha Naliwatan, nalipat gihapon kay kahuna nira mag-iihaw hi Dimpas hin manok. Joke lang yun. Ano kayang klaseng tao yun? Tungod han kaiha namon paghinulat han iba namon nga mga kamiyembro, naplanuhan na la namon gihapon nga pasak-on na la hi Wimben ngadto han lubi kay para magkuha na la kami hin silot, abi daw! Kay medyo expert man ini hiya hit kalubian. Agaray, kaiha ba nira liwat mag-ML ako, pero hindi yun na-post, par, natatalo na kami nga dito. May bagyo ba? May bagyo ba? Hindi yun! Ngan habang liwat nangunguha an iba hin mga silot, ay kay nagdakop-dakop la anay kami ngadi hin pato. Kay para may-ada namon baga ihawon, joke lang yun. Pero kay usa man la nga pato, pawan la it tawag ha iya. Pero kon duha, pato na, ginlabay-labay pa ngani ni Bon kay baga kon maigo ngani it ulo lugod kay diretso patay. Puro pa sumangil na la ni Bon paglabay-labay kay bangin kuno may lapinig, isig, watse, nadakpan na ngay-an liwat ni paring Ayan Dimpas. Kita mo yun? Yahoo! Pero joke la, diri ito namon iihawon. Kon kadamo han amon member, may-ada namon ngani kumanhi na la amon tigda na diri namon kilala, katapos may-ada usa ka bayot nga nagdara hin silot. Puro pa sumangil niya para makakaon niya hin silot. Yakan ko pa lagi, ngan daan pa lagi, ginkukulba na ako han dalan pala. Yakan ko nga diri gud talaga ini madadayon kay mahimo na la ini nga pagkinaon, mag-food trip na la ini it kalalabasan namo. O matakar, nalawat ini an akon scatter. Di na la tak ini nakaka-scatter. Naingid na ini hiya, na ano na ba? Yes, sir, ma'am. Enter to the office, ma'am. Come to the, yes, sir. Thank you, ma'am. Ay, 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 palakay, palakari, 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 palakari. Yahoo! Enter to the house na yan, ma'am. O, di ba? Sugad talaga iton nga mga kaisnapihan ni paring Jerome Maso TV. Bisan magluluto na la iton hiya hin manok nga amon pagkaon. Idaw ako na ni i-chat it amon mga kagrupo. Kay baga maiha man ini hira dinhi, waray pa magre-reply. Jesus, liwat ini nga baga ginkikilig naman ako hin it iya mga reply. Hiyay, mga to kami haboyon. Og nahi Nahitamaan gud an akon tama liwat an akon nga paghunahuna ngan an tama an akon kutob. Yakan ko pa lagi nga maga baka mapanilot na la ini hiya nga amon bubuhaton. Siring pa man nga imbis nga mag-practice, nagpinanngaon lugod kami hini nga tanan dinhi. Okay, pasalamat na la kami nga may-ada namon grasya, aba daw kay mukbang na naman an mga person. Kay baga nadoblada naman ini namon plano, ay kay ini na la an amon gin-atupag. Kay waray man an iba, diri man kami makakag-start, ngan diri kami makaka-practice. Kay waray tungod kulang-kulang. O, di ba, natatakam ka na sa aming baga ginagawang aming pag-imbento ng aming pagkain. Ngan balitaw, mga katropa, dinhi la nagtatapos an akon video, ha. Damo nga salamat han iyo pagsuporta. Bisan waray na ako na-upload-upload, kay baga pinarayaw naman la. Bye-bye, goodbye!